асхӀабзаби ахӀана. АсхӀабзабахъ балагьун бадисан магӀу чвахун, хошкелде щугьанищ абун, икрам гьабун кӀалъана. Бичасдасан хӀинкъаян васиятал гьаруна, воре, тӀагӀат гьабеян амру-нагью гьабуна. Гьанже дун ватӀалъизе БетӀергьанасде ине, алжаналде къокъине къощун бугин абуна. Загьра ячарав вацгӀал ГӀалица дунги чуре, фазлу Усаматица лъим тӀейилан абуна. Чурун хадуб мусрубай дир чараб парталалъул, ялъуни яманияб халгӀат баян абуна. Бищун цебе диде как малаикзабаца балеб, цинги малаикзаби боял гьарун рачӀина. Малаикзабазда цеве ЖабрагӀилгун МикагӀил, Исрафил ГӀизрагӀилас балебилан абуна. Цинги къокъаби гьарун диде тӀадеги лъугьун, нужецаго байилан васиятги гьабуна. МухӀаммад ватӀалъулев тӀатун жидеда лъадал, ракӀ бекун гьаркьал гьарун асхӀабзаби гӀодана. ХӀакъалдалъун витӀарав ТӀагьа мун ватӀалъидал, битӀараб нух малъулев щив гьанжеян ахӀдана. Дир цӀараб болжал тӀагӀун Аллагьасде унелъул, дица нуж тӀоритӀизе кӀиго мавгӀиза тана. КӀалъалеб вагӀза Къуръан, кӀалъалареб вагӀза хвел, гьеб кӀиябго вагӀза хвел гӀелин нужой абуна. Щибниги ишкал ккани, Къуръаналде балагье, ракӀал риццалъанани хвел рехсеян абуна. 13 къоялъ гӀадамал тӀаде хьвадун, унтаравлъун МухӀаммад гьеб хӀалалда вукӀана. Сафаралъул ахираб итни къоялда ТӀагьа тӀаде унтиги цӀикӀкӀун машгъулавлъун лъугьана. Гьаракь берцинав Билал рогьалил какги ахӀун, Расуласул кӀалтӀа чӀун салам кьун гаргадана. Гьай, Бичасул авараг, Аллагьасул вокьулев, какил гӀуж щун бугилан адабалда кӀалъана. ХӀабибасул берзул нур Загьраулалъ кӀалъана, унти цӀикӀкӀун дир эмен машгъул вугин абуна. Загьраица абураб Билалида бичӀчӀичӀо, нахъеги вилълъун Билал мажгиталде вилълъана. Рогьел бантун хадуса кӀиабизеги Билал цебесеб сураталда салам кьун гаргадана. Салам рагӀун Расулас Билал жанив ахӀан гьаве абуна. Жакъа дун машгъул вугин, унтиги цӀикӀкӀун бугин, черхалъул хӀал лъикӀ гьечӀин, гьедин малъун витӀана. Цинги Билал вахъана ХӀабибасда аскӀоса, бетӀералда кверги лъун, чӀахӀал гьаркьалги гьарун. Гьай, диде щвараб балагь, вай, дир рекӀел къварилъи, гьанже мугъ беканилан мажгиталде лъугьана. АхӀмадица абухъе имамлъи гьабе абун, Абу Бакаридехун Билалица абуна. Жиндирго михӀмаралъув МухӀаммад вихьичӀелъул, гьаракь гьабун гӀакълу ун Абу Бакарги ккана. Мажгиталде букӀараб исламалъул жамагӀат Абу Бакаргун цадахъ гьарай бачун гӀодана. ГӀадамазул магӀил хъуй Мухтарасда рагӀидал, гьаб зигара щибилан Загьраида гьикъана. Мун как базе гьечӀого мажгиталде гӀодулел жамагӀат бугин абун Загьраица бицана. Цинги Расулуллагьас ГӀалиги Фазлу ахӀун, кӀиясдего тӀаде чӀван мажгиталде вахъана. Гьезие имамлъи гьабун, рогьалил как бан хадуб, гьумер халкъалде буссун хитӀаб гьабун кӀалъана. Гьай, хирияб жамагӀат, жакъа дун унев вугин, нужее къо лъикӀилан ракъваридго абуна. Гьаб дир ахираталъул тӀоцебесеб къо бугин, жакъа дица дуниял толеб бугин абуна. Бичасдасан цӀакъ хӀинкъун хӀелун тӀагӀат гьабеян, цӀаялдасан цӀунеян цӀакъ васият гьабуна. ЛъикӀаб вагӀзаги гьабун, гьедин жамагӀатги тун, унтуца хӀал гьабидал ХӀабиб рокъов вилълъана. Цинги РахӀман Аллагьас ИзрагӀил малаикасда дир ХӀабиб АхӀмадихъе аян амру гьабуна. ГӀарабиясул гӀадаб берцинаб сураталда адабалда ИзрагӀил АхӀмадил кӀалтӀе щвана. Изну кьуни тӀаде ун гурхӀел гьабун рухӀ босе, кьечӀонани инчӀого нахъвуссаян абуна. Бичасул салам лъеяв рисалаталъул магӀдан, дун жаниве лъугьине изну бугищ абуна. Расулуллагь черхалде машгъулавлъун вугилан, ИзрагӀиласе жаваб ПатӀиматица кьуна. КӀицӀул-лъабцӀул салам кьун малакул мавт кӀалъана, кӀалтӀа вугев щив абун аварагас гьикъана. Вай, дир хирияв эмен, цо гӀарабияв вуго, жанив лъугьине бокьун кӀицӀул-лъабцӀул ахӀдана. ХӀабиб захӀмат вугилан кигӀан дун ахӀданиги, нахъего вилълъунаро, цо дихъги валагьана. Гьев дихъе балагьидал бадисан кьер босана, черхалъул тӀом букӀана, лугбиги сородана. Гьай, дир ракӀалъул хӀасрат, ХӀасан-ХӀусайнил эбел, гьев лъачӀевищ дир ясан, Расулуллагь кӀалъана. Хабал гӀунцӀизарулев, рукъзал чӀунтизарулев, лъимал бесдал гьарулев гьев ИзрагӀил абуна. Хирияй Загьраие эмен хвен якъинлъидал, гьанже мугъ беканилан квеш къварилъун гӀодана. Анбияазул хатам, вахӀю рещтӀарав сайид, мунги арав ватани, гьанже дун гъаримлъана. ФатӀиматил къварилъи ХӀабибасда бихьидал, воре гӀодугейилан аварагас абуна. Дир рукъалъул тӀоцее мун дихъе ячӀинилан, хирияй Загьраида аварагас бицана. Цинги ИзрагӀиласе АхӀмадица изну кьун, адабалда салам кьун Расуласде лъугьана. Ваккизейищ вачӀарав, рухӀ босизейищ щварав, щиб гьудул хабар абун аварагас абуна. ТӀадегӀанав Аллагьас диде амру гьабуна, изну кьуни рухӀ босе духъе аян витӀана. Дуца изну кьунани амру тӀубазабила, амма изну кьечӀони тӀадвуссун нахъе ина. Цинги Расулуллагьас сайгид ИзрагӀиласда дир вокьулев ЖабрагӀил кив тараван гьикъана. Малаиказул бояца жинда зигара балев зобалазда танилан ИзрагӀилас абуна. Гьеб сагӀаталъ Жабраил ХӀабибасухъе вачӀун, АхӀмадил бетӀералде аскӀов гӀодов вукӀана. Заман гӀагарлъун букӀин лъачӀебищ дудайилан, Жибриласде балагьун Расулуллагь кӀалъана. Зобалазул малаикас зигара гьабулаго, кватӀун кканилан Жабраилас абуна. БетӀергьанасда аскӀоб дий бугеб рохел щибан, Жибрилул Аминасда аварагас гьикъана. Анкьабгоги зобалъул киналгоги рагьаби, дур рухӀ тӀаде щвелелде Аллагьас жал рагьана. Зобалазул мусудул сундуе рецӀул берцин, дур рухӀалъухъ балагьун хӀадур ругин бицана. Зоб цӀурал малаикзаби берцинго мухъал гьарун, дуе икрам гьабизе къачӀан танин абуна. Цинги ХӀабибуллагьас «АлхӀамдулиллагь» абун, дир мурад гьеб гурилан кӀиабизе гьикъана. Къиямасеб къоялда махӀшаралде къотӀидал дир уммат букӀунеб куц бицейилан абуна. Жабраилас абуна: «Рохел дуе, МухӀаммад, ХӀакъ ТагӀала Аллагьас дуе къотӀи гьабуна. Цеве мун гурун дур уммат алжаналде инчӀого, нахъидал умматазе алжан хӀарам гьабуна». Цинги ХӀабибуллагьас гьанже жив лъикӀлъанилан, «АлхӀамдулиллагь» абун, Бечасе рецц гьабуна. Умматалъул башарат Жабраилас бициндал, гьанже гӀагарлъейилан рухӀ босе изну кьуна. Хирияб рухӀ босизе малакулман лъугьидал, хвалил кьогӀлъи щибилан Жибриласда абуна. ХӀабибасда ракӀ гурхӀун Жибрилас мугъ рехана, гьанже дихъ балагьизе рихунищан абуна. Хвалил лъарал гьекъолев гьудул мунги вукӀаго, дур гьурмаде балагьи захӀмалъанин абуна. Каранде рухӀ бахиндал вореги какалилан васият гьабулаго жиндир калам къотӀана. КӀал багъарулеб бихьун кӀалалда гӀин тӀамидал, умматун умматилан ахираб калам ккана. ГӀазизаб рухӀ унаго умматилан ахӀарав ХӀабибасде салават гӀемер битӀитӀалъула. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даиман абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадиде.